siko mbona buno ubuzima buri gukomeza kwanga. Iki shobora kuba nakora kugira ngo umuntu arebe ko yabona amafaranga. Nyeneye kwambara, nyeneye kurya. Kandi nta mafaranga afite. Umfasha Rwampara. Enda hano nkwereke sha tugira ibyo tuganira. Umfasha ngubwire petit frère. Kuntu ubuzima buri kwanga. Niki gishobora kuba twakora kugira ngo tubone amafaranga? Ese twakora iki? Hari icyo tutakora? Nungutsaka. Hakuntu ubungubu naba pastor nkazajya ngenda mbwiriza abantu wowe uturisha. None icyongeyeho ugiye gushinga urusengero he? Hari urusengero wubatse? Umva reka ngire ngubwire. Nta kote papa yasize sha. Nirihari. Bibiliya se nta ihari nsubyi kugena batizwaga ko bayibwa. Irahari. Ngiye kuba pastor. Turikumvikana. Ngiye kuba pastor. Sengere ndese. Ngenda mbahagarika abantu mbasengera. Abantu. Ndagenda mbahagarika mbasengera batura. Kandi none icyongeyeho. Turababwira ko ibiceri bisakuriza Imana. Kandi none inote z'icyatsi. Inote z'icyatsi ntabwo zisa n'amaraso ya Yesu. Amaraso ya Yesu yari umutuku, bagende bazana izitukura nk'amaraso ya Yesu. Hari ikindi? Shanyumvira grand frère. Urabizi sira dokubisi. Urabizi ko isi dokubisi. Sibyo? Urabizi bamubidabage. Ngiye muzanira ikote na Bibiliya nkwereke. Ugiye kwemera dokubitwe n'abisi? Zana Bibiliya ni kote. Iruka nguzane nkwereke. Gira vuba. Uragenda wenyine. Zana hano nkwereke sha. Uracyari mu midabage. Busana mwana gira vuba nta bintu byinshi. Kuri mo gutinda mwa. Yewe. Aha. Tayari ngiye kuba pastor. Iyi ni indirimbo. Wowe uragenda uririmba nzakagendana. Siko bimeze? Ariko se nge nakubwiye ko njyana nawe. Ugiye kugenda nzakagendana. Noneho ngewe ndabasomera hano muri Matayita. Hari ikindi? Nereza icyo kote hano nkwereke. Wavuye mu midabagiro petit frère. Wavuye mu midabagiro. Uragenda uririmba nzakagendana. Genda basomera muri Matayita. Hari ikindi? Muri Matayita nundaza mbabwira uburyo cyeza azabagira neza. Uburyo se agiye kuha amadolari. Bamereza. Nereza kote hano nkwereke. Siko wowe uri mu midabagiro sha. Abantu barakubiswa, abantu babuza akazi. None nawe uracyari mu midabagiro. Oya, Cyizere cyo turi mu amafaranga. Hari ikindi mbwira. Basengera abantu. Bagabanyije imisatsi. Ugomba gushaka amafaranga uko bishoboka byose. Hari ikindi? Abantu bari buture se. Turabaturisha nibyo bafite ndakwereka buryo ki tubibambura. Wowe ntabwo ubizi. Ntabwo uzi ukuntu abapasiteri bavuga ngo Imana ntabwo ngo ikunda ngo ibiceri ngo inote. None bazanize ibintu. Bajya tubabwira ngo amaraso ya Yesu yari imituku. Bazanize imituku nk'amaraso ya Yesu ntabwo ubyumva se. Siko umusenzi. Ngiye guturisha. No kuvuga ndaturisha. Uraturisha. Gira twajyose. Ntari. Sawa. Gira tugende. Gira shaka. Sawa twagiye. Nimeze gutya mu muturi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Imana y'abantu nyo. Naje kugira ngo mbabwire Imana y'abantu nyo. Hallelujah. Mana yange ngukwa mukaba muzungu. Amen. Ikwa mukaba munyamerika. Amen. Hallelujah. Amen. Hano muri Matayita rero haravuga ngo Imana igiye kuguhereza wowe miliyoni 100. Amen. Wowe amadoka wese bakayiguhaye. Hallelujah. Pastor we urakoze. Kugira ngo rero Imana ibagirire neza. No kuri. Mugomba gutanga amaturo kugira ngo Imana ibiteho. Kugira ngo ikwiteho. Ikwiteho. Hallelujah. Ariko imodoka yaje. Mufashe muhereze uyu muntu ibintu byose bifite. Kandi Imana ntabwo ishaka inote z'ibihumbi by'icyatsi. Irashaka ibitukura nk'amaraso ya Yesu. Mushyire amatelefone rero. Amafaranga mushyire muzana amafaranga. Imana irimo irabagira neza. Biga amafaranga Imana iri kubagira neza. Haleluya. Noneho kugira ngo Imana ibagire neza, zana niyo saha yawe. Iyo saha ikirani Imana imodoka neza Imana igiye. Imana iragutanza. None icyo ngiye. Mumirize gusenga Imana itibiza none. Uzajya yabike neza none tubasengere. Haleluya. Amen. Imana iravuze ngo noneho kugira ngo ibagirire neza. Kandi mwebwe mwatumye mpagarara hano.
ibyacu noneho baranyishe mbega bateka nitwe